friend jong rok na haini hai lamsugani blog o tini ni blog hingke agartala thangmani wngnai doctor naijaknai bagui ta jethi ni siniparani no jethi sak kisa sorry hamni ungjagui tongo hingke bono phungna bagui doctor twlangna nai tongo ta ke ang tabuk oro sok paijak bongni nogo bongno nasingui tongo kanui chumui rok tonglai tei ready khaiui hingke borok faikhe nongkhor laisinai hingke norok naimano tini doctor agulio phano bo doctor bai naijaknai noroga saimanano amo semiako bo doctor waisa naijaknai doctor to kwngman tongo thangkhe saimanai ta ke norok tini borok nugui manano omo hairok bo nainani dorogar tongo tangai ni sia rok bagui hingke ta sia rok baksa kwbangma tongmala bo doctor bekereng ni mokol ni buwani potai pot doctor tongo haifano jaga chamber jaga saimaya tongla ani tini ni video blog haite norok naikhankhe saimanai bo chamber o doctor naijaknai bo jaga o chomni kwngman chomni tongo omo hai potai pot jaga ta hingke omo hai rok tini nog nugui saimanano hingke naitongdi video skip ta khaidi skip khaikhe norok nugulak ang to thangmani no kisa phunuknai erpore direct jaga phunukgui nei ji phenman jaga ro nog saikhonarano gasiko kwbang sai pari friends o borok phani tongkha thangla siwano ke naitongdi aguli thangmani tini gasing friends jong finally tabor so kyasing puila oro tei porikha nanai omongkha IGM thangmani road ni kani kasaro yang khe TRGC thangmani road klaita angkhe friends jong tabok oro sok paijak bati sungni bini mami sung barao oro kisa bathagui phungni maisa naita ke bongno puila o jaga o tei porikha rok khai phaikya abo sarigoi report manai kerpore tabuk maisa bai saring ni taisa doctor najakni check up khaini ta tabuk bongbara maisa grana bongbara khaja kasing tabuk thangai tongo basini bima misungni bara basa barao iko sokpakha gana wano ke tabuk bisingo hapinai ta friends ang tabuk oro basini bima misungni basani nokorka phungni bo maya oro jaga dibon bon sawo tai horta chaliya tangke sarik niyo horni 6ta ke report manai report mamo logina taisa najagui thangkini ta ke sabung aro tongo salasuka hingke tabuko darani kaisa mani kasar hormani abo kaisa painai ta kabo paina bagui tabuk khana nai tongo melar mat bukhak ke selaka nongno bo isa guri phunukana taman ke nai tongdi tabung sogen anggai korat friends darani bagai manik boji katamani paikya computer ni ta micro typing o de sab sore bui khajana ta ya bahai kamo paina bagai phaimani paibe kya babungka thangchinai balsi tomolaga melar mat naidi friends jong tabang thangchinai jaga ni yang basa sung tong bakak thangchinai teitai tuku jagya tini ni bakana sibru borong toka okay tabuk nongkai sini jaga ni
friend tong tabang oro sok bajak umakan to school ganabo aro tam sanai somoy time doctor najeng se sara satao horni tangha tongnai no salam jinsa buni basa rogo han jela tongma hema tong ke yang bere tongan hanai phageta kenong nga jagan kisa luke suko punugan hanai ang tabuk tongmani upulogo yang o ganai di aro gobongma poster khajak tongo Tripura ni je tam sanai najangnai jaga ni mata bari mane onek jaga nita je najangnai jinis naithonai tok ekdom popular ringjak eba hai jaga rokni photo pic rijak tongta o gate pura botok oro aboni bisingo hingke montri rokni quarter ta borok tongmani hingke yang bwskango hingke naidi umukan te school hingke yang saito nugui ai koro jagya bwskangni phono IGM hospital kabo IGM hospital ke bwskangni phono no clear khanai dia jagani location no friends tong tabung oro sapai pika ripun dana bagai ripun namon porewo najagai najako kena pasinai apika thangma ngata ye tabung gede song thangjak ripun dana bagai ko building ono ya najakman porewo naman pore najake thangsinai ta ke nagena ta te busule na ko tini nogo sokoni to prai 8 haika 9 rok tam to ke nai tongdi najama porewo mane je hari pumawar poriwata bujakan aja nai ang semia ko bujakan aja nai bro ko to mane sunogor pero kani tipor kar tin khayta sondip ajagan pore pore na janan nar mugi marana nai tongdi oi baksana ang semia ko noro ko semia ko kenu kana semana ke nai tongdi jelas Ano angka जों friend जों tawaro sopaga ayangka tiati thangma road yang side dong angkai adventure chomnik thangmani ta ye taw tongma jaga angkai kodamtoli hindak tamakai angke friend जों nang nukna pulian theke nongna paita phunungmani tini je first phai no phunuka thei porikha khlaiman jaga Kayak porewo sarik horongka horni pasta sar pasta bo report man khata report man logo logo sung faile kayang adventure chomni gana wata TRTC ke phaiga TRTC office mane change gas tongmani amte ki phaiye direct oro sok pakya kodamtoli kalibari road kodamtoli jagan mungkaro kodamtoli jago ka jago chamber kebur oro najar lai tong tabu tiket booking khlaimani bro koitao ungka saimiya Poin number tu ni kita buat najangman porewo, seng direct last orang nu paitak najangman yang sini ya, porekan nagat nogot hang sini cah. Kau harus nari tabu ko ata tamu tak ko para orang kau masuk time rogo mai, rok saya cus tobe ke baksan ke. Ngangke soalnya ni tak porai seng dergon tak hinau, lama hasak. Ngangke apa no? Kisah koin mu jong kira jong kisah an bagai teh di tobok di tongai rok tecing lagi tongai rok bong jatuh dalam kisah suri di ini sana mu tunggu. Tangi ni lama hasal ni bising tu wan sabar thana kelayu. Lama rok podre pod mane tang thung kaham kurang tu sogai tung haja. Ka ama ini kisah suri di nong bekam mu sungkang kaba. Ngangke kaham kurang tongkai kanan bologo malai firana. Ke tini ni blog asap jorok tino ungkam friend jong nong no punung mali thang marang no lama tam thonai thang mani punung na pono mobile every dam komi
bon bagai no camera se clearing ya nugya kaham ke bon bagai thang no phone liata ke bahing da ka friend tong nai na rok sa please subscribe khai di tai share bo khai di katalo subscribe khai ta pok di please subscribe khai di an channel ni kisa ka sang kok no friend tong tini ni vlog oron muthaka joto no imang ka ham no be thubai chidi okay angbo tai sapton pore kana paikan no chini ke an vlog oron muthaka friend tong joto no hor ka